Yeah, ahe namukena kambe ka Master Xitsonga analyst channel. Yeah. Of course, namhle ta khairala hi Sarabri Sarangani, obviously tanihi mi swi tivaka. Mi tshama kha yi linkiwa na munhu wa yona. Ku na moyanyana guys, I'm trying my best ku va ni avoid that. That's why ni ri karhi ni tirhisa ndlela yo karhi mavona mhaka leyi ya laha hi le section E. So section E leyi nga na stadium lexiya mahleketa hi tshame hi nghena hi xo ta tlhela mi zuma yendlo hi kha hi fika. So section E obviously tanihi sweswi mi swi tivaka patu leri va ku ri mahlweni ka stadium lexiya ri vheta ri nghena Giyani Street. So section E hi yona yi nga kusuhani na le Giyani exactly mavona mhaka leyi. Then section A hi leyi nga na Giyani Stadium, which is strange because of A ya ku fika ku ri leyi mara a hi tala ngopfu tona tete. And then amakumu hi ta hi kha hi hetela hi dlaya nyoka loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka na President Mayengani. Yeah, so mi nga ma hleketa ni vurini as Master T. Even a video yi kona le ka channel ni ta vekela a screenshot there, hopefully I will find it. So laha a ni fika ni mi kombisa ku beef yi ta va yi ri kona because already a ni hlamuseriwile hi ti-source system na ti fika ti ni hlamuseriwa right. Beef yi ta yi kha yi ri kona and yi ta yena na hi expecta ku yi release-iwa mavona mhaka leyi. But if you can check ka that project ya Sarabri Sarangani, beef a yi vangi kona against Shongi Rangani. Mi nga mi yingiseri the project, beef a yi vangi kona, a yi vangi kona. Mi nga fika mi yingisela a yi vangi kona against mhaka leyiwa. So President Mayengani a fike yi ve na layini ya karhi ya yona laha ku ni nge yi reveal very ku beef a ya ha humangi leyi ni nga va ni hlamusela ku a yi fike yi ve kona layini leyi. Of course endzhaku ka loko swi kumekini of course ku Sarabri Sarangani a yi rhezangi beef, so ku endleke yini walo ku hi ti-sources ta mina ti nga kusuhani va fika va ni kombisa ku Sarabri Sarangani yo chava ku va yi humesa beef song against Shongi Rangani. A ni tiku why, a ni tiku why, but leswi nga fika swi endleka sweswi yi fike yi chava ku va fika yi humesa the beef track as you can see hi le stadium lexiya tanihi leswi ni mi hlamuselaka swona as you can see. And then laha ndzeni laha hi tshame hi nghena from inside le xikarhi straight a hi tini da yeah exactly a hi tini na hilo. So very yi fike yi chava ni tiku yi chava ku ze na kwala ka title kwala hi kombisa ku yi chaveni u yi chaveni beef track a yi ri kona, however a ya ha humangi so hi kona Giyani laha tani mi swi vonaka. So ndhawu yo vana va endla ti-activities yi kona tanihi leswi mi swi vonaka kwala yo lexi xa netball lexi as you can see lexi xa netball, and then ku tlhela ku na xa basketball as you can see there. So it's a good place. I'm sure ku tsemela tidarata ta kona as you can see no ku hi ndzeni njhe. It's actually a good place. Swi kona at least swa kahle ku darata leyi loko ni yi languta leyi yo tsemiwa la, loko ni yi languta yo tsemiwa swo ku yivela va tinyawupe laha hi vona nga ku hi onhele ka infrastructure vhele ku za mina gema swo yo tsemiwa and leyi ivi yi suka straight yi va yi nga ha ri kona. So swi loko vo ku hi yiveni and yi nga zi hela la hi to swi na lexi nga lexi hisiwini hambi i swa kona infrastructure yi kona mara stadium xa hina xa ha tshama swi mpfhuka va ta va mahungu loko va ta va mahungu ko fika ku khuleriwa ntsena that time ko fika ku khuleriwa ntsena xa ha tise sweswiya timhaka ta kona. So yi chavini Sarabri Sarangani ku va yi humesa beef track as I'm explaining now. Ku fayilini yi kumini va ku hayi yo chava. So ku nga ku endlekeni, so even possibly it's possible ku ri yena nsati wa yena a nga va a nghenelerile da hi leswi ni hleketerisaka swona. It's possible ku nsati wa yena a nga nghenelerile la maybe a ku hi nga n'wi beef because President Mayengani a swi tiva mani, a swi tiva mani President Mayengani a yi tiva mani ku i munhu wo ti rhandzela beef i nge yi humeni loko ni kha ni yi langutisa. So swi tikomba yi kume advice yo karhi Sarabri Sarangani yi ta njhani that line ta vheta ni va ni ri moyeni ngopfu a hi zama laha but ka khona leyi nga hala xikhona leyi tlhela moyeni ya a hi voneni maybe ta yi khatanyana ku laha ka layini liya laha hi nga tlhela hi kota ku famba kahle we shall see. Hikuva swi tiva President Mayengani of course i munhu wa beef
na Dr. Joshua Mono, Dr. Joshua Mono, I munhu wo va na problem na beef tani sweswi mi swi tivaka na n'wina. So yeah, so file yaleyo ku hayi hi swi ri yoxe, then loko ku fika ku release va fika kuma ku hayi beef ayi kona. Tin'wana tifayili ti tele ti nga kona ku tin'wana ti nga va holovisa tin'wana tifayili a ti fit ku va ni ti humesa ma ku na mhaka leyi. But in overall what I can say ku Vice-President Rangani a yi fike yi nyikete inani hi ku twisisa ka mina a yi fike yi nyikete inani nhlavu inani more chance ka that project a va involved with that. I think it was way better if I'm way more involved because hi ku twa ka mina a ni swi kahle munhu wa suggesta very hi ku twisisa ka mina na ku twa ka mina ni twe na ku sound a yi ri vu old ngopfu mantisanyana. Hopefully you understand what I'm trying to say. Leswi ni swi vonisaka swona. So na Benny Mayengani ni nga vula tani ku a yi nyiki Hlavu more chance hi ku already even way before yi n'wi nyika chance, so swi nga fiki laha se mi kuma ku sweswi hi ku i GNU se mi kuma mi kuma ku Hlavu se a pfaleliwa ngopfu, mi fika mi kuma ku se ku dominata na Dr. Joe na Vice-President Rangani. No, Hlavu a chaya i khale ni kha ni swi vona last day a chaya then loko se a hetini ku chaya la ivi yi ta mkhulu yi fika yi endla swilo swa yona, yi fika yi chela munyu luwa yona hinkwenu na wu tiva munyu luwa yona, yi fika yi cheletela that salt. Ma vona ya guys molo u ta hi bala namuntlha ya ngeni le nhoveni, namuntlha ta ngeni le nhoveni a na option yin'wana ku small u nga hi disturbing ngopfu, so we'll cross this way. Mara a ho va ku loko ta ndhawu leti mi ti tivaka guys, ku flet leyi tala ku hi endla hi liya tikhale yo saseka hi liya leyi ya vonaka ya on famba yana fastinya mi kota ku yi vona yeah, as you can see le building liya ma yi tiva hinkwenu yo yaliya. Ni nga vula tani ku a va ku nyikete more chance. A hi vheteni ya ka Dlayanyoka, so Dlayanyoka no ve ni byeriwa Master T a wu ri awe ku swilo leswi nga fika swi va so na ende a ni nga ri awe. So Dlayanyoka i ri wa humesa hi Friday, next week Friday vo ti 26 or 27 September kwala. So I was told va ku Master T phela langutisa ku loko ri u humesa la Benny Mayengani i ta alusana na few days ku a humesa and since that's the case swi loko na low possibility yo Dlayanyoka a nga kuma ti more streams online ku vanhu va ta va tlula va ya ka Benny Mayengani. We all know ku loko Benny Mayengani a za humesa the first na Benny Mayengani we know ku i vanhu lava ti pengelaka ku vheta ku yiwetela kwaleyi ta stream strong, so lero swi loko na low possibility yo vanhu va streamana a project ya yena tanihileswi hi swi tiva ku already swi hundla swin'wana ku like deman a ngo laviwa straight le ka Team Shirimani leyi like even defense in overall a to n'wi lava straight le ka Team Shirimani. So leswi va kha ni hlamusela swo Master T what if yi nga endli video like yi n'wi advice. So advice yi clear very ma yi twa ku advice ya kwihi ni ku maybe loko o zama ku yimanyana a ni ya humesa murangaphanḓa October kwala, loko o zama ku yimanyana and then yena maybe a humesa halfway ka November so yi ta yi streamini se mi kuma ku ti-trends ti kha ti va lowanyana at least ta Benny Mayengani the president hi ku or else phela se yi nga hetela yi nga changa mi kuma ku a fika kuma way less streams. Ma kona mhaka leyi na hi December liya loko a humesa last time nakona I think a humesa around vo December November somewhere around there, so mi kuma ku swi endla ku inani here's a project yi nga vi na enough streams ku ri a yi ba liya xikali xa makulu no a kha chingela Mr. Post phela beef liya mi hleketa before Mr. Post hikuva a dite a nga na ntikelo va ni kale hi xikalo xa makula va ni nyaje ngopfu, va ni kale hi xikalo xa makula va ni nyaje ngopfu, mi ni kala hi xikalo xa makula mi ni nyaje ngopfu, va ku dlaya nyoka a nga na ntikelo pfutseke wa phapha, va ku dlaya nyoka a nga na ntikelo pfutseke wa phapha. After that loko va hlangane na Mr. Post na psychology ina ku a va n'wi laka project and then hosi ngo ina ku yo ti RSRS di ku na xibifa lexi fa di n'wi namula hi beef di ku a nga na ntikelo eka liya
leswi a swi ndlise swona. So yeah, hi leswi swi vonisaka swona ku maybe a nga zama ku va a just a relaxa nyana, a nga yi humesa ku hala ka ma November halfway around there, at least na attention a nga kota ku va a kha a yi kuma da swi nga n'wi pfuna vhele ku vanhu va kha n'wi recognize and stuff like that, than to go head on with mirangaphandla Benny Mayengani the president. Ma yi vona mhaka leyi hi ku yi tsandza na letikulukumba. So in most cases, like in terms of the trends la loko ti kha ti trend ri kha ti phikizana head on. So yeah, i idea leyi ni nga swetiwa yo yaleyo, ma yi vona mhaka leyi. Har section i ndhawu leyi kahle ma yi tivi ko ku la hi lo ta hi le nhoveni nyana, so ku at least ku nga yi disturb ngopfu, ku na moya kulukumba ngopfu, so la there are trees, so misinya lama kuma ku yi fika yi kota ku va yi hi pfuna ku swikolo leswi ma swi tiva na swilo at the back, yi fika yi kota ku va yi hi pfuna ku swi nga onhi ngopfu. So as you can maybe ngisho makhama store so wa kha ungetela hayo. So hi sweswo in summary, hi Sivara Press Rangani very chavini ka xonge ranga, that's why beef yi nga yitwa ka project ya yona ni kha ni yingise. So ka xonge rangani ha ta tlhe ni yi tshama hansi ni yingisela kahle loko vhele a yi jahela ngehelo na yingisela ka Sivara Press Rangani. Loko ni swi twa ku no beef a yi kona, hayi loko ho ni vutisa, loko ni ya vutisa fana kuma ku yes beef a yi humangi mi chavini Sivara ma yona mhaka leyi. Then dlaya nyoka advice yo yaliya yo lavan'wana va suggesta ku maybe a nga relaxa nyana, a yimela murhangaphandla yi humesa yi stream loko se yi streamini ivi a kota ku humesa na yena, ma vona mhaka leyi. Hi sweswo leti ti-room very 1 bedroom and 2 bedroom units available. So loko ku ri a mi nge za subscribe ta kombela mi tlika subscribe, hala na swi ta ku na moya ngopfu mi nga ta mi nga ha ni twi swi borha manjhe hi leswo.